Tere, Otsia. Otsia. Tere tulemast taas siis Produktiivsus Klubi vlogi, minivlogide seeriasse, kuidas olla korona ajal produktiivne. Ja täna me räägime rutiinide seadmisest, nii et siit algab teine osa. Ja see on huvitav, et käid tööl näiteks 9-5, siuke klassikali ja esmaspäevast reedeni, siis mõnes mõttes on see palju lihtsam, sest et sa pead lihtsalt kohale minema, tegema oma töö ära ja on kõik, või ka graafiku alusel sa tead, et kuna sinu aeg on ja kui sa ei lähe, siis lõpuks saavad inimesed vihaseks ja sind vallandatakse. Aga nüüd korona ajal sa pead olema kodus ja kui sa kuuled kogu aeg, et laps nutab kuskil taustal ja nii palju muid asju, mida sa nagu saaksid ja võiksid teha, võibolla, kui sa oled omale selle eesmärgi seadnud, millest me eelmises osas rääkisime, et kuidas siis kõike seda hallata ja nagu keskenduda sellele ühele asjale. Ja milles on lahendus, see on rutiinides. Ja ma olen rutiinidega muidu päris palju tegelenud ja ma mõtlesin, et ma olen juba päris hea, aga juhtus see, et kui paanika algas, eri olukord kuulutati välja, siis ma ise kaotasin ka oma rutiinid järsku osaliselt ära. Et muidu ma uudiseid lugesin suhteliselt nagu vähe ja ma ei hakkanud neid liiga palju igapäeva vaatama, aga siis kui see olukord jõudis kätte, siis ma paar päeva järjest põhimõtteliselt ka kogu aeg scrollisin oma Postimehe feedi ja vaatasin, et mis siis toimumas on, ja suutnud tegeleda nende asjadega, millega ma oleks pidanud tegelema. Ja ma tahaksin sulle näidata enda rutiine, et võibolla saada inspiratsiooni, kuidas ehitada enda jaoks üles päevaplaan, mis võiks aidata sul olla produktiivne sellisel ajal. Normaalne. Normaalne mõte. Minu arust. No see laps karjub kogu aeg. See ongi kodus töötamise teema. Sära! Nagu ma ütlesin, siis mulle meeldivad rutiinid ja siin te näetegi, et ma olen tegelikult mitte ainult päevarutiini enda jaoks läbi mõelnud, vaid ka mul on siin nädalarutiinid, mul on siin kuurutiinid, kvartalirutiinid ja aastarutiinid, igasugused asjad, aga täna vaataks just seda päeva teemat. Ja noh, ongi see, et kui elu on praegu muutunud, siis võibolla see, et sul on olnud muidu alati mingi hea kindel päevarütm, aga võibolla see on saanud rikutud, sest asjad on teistmoodi, võibolla lapsed on kodus, kes muidu olid koolis, see kõik muudab väga palju. Ja noh, produktiivsuse jaoks on ülioluline, et oleks paigas mingite asjad, et sa teaksid üldse, kuna sa peaksid tööd tegema, kuna sa peaksid puhkama. Ja minul on see üles ehitatud nii, ja minu jaoks see väga palju ei muutunud, aga see oli küll, et algus oli raske seda järgida. Algab hommikul kell 7, ärkame üles, teeme oma hommikutegevused ja siis pärast hommikusööki ja kõike, mis selle juurde kuulub, algab siis minu jaoks selline tööaeg kell 9 ja see on, kutsun seda deep work blockiks ja see on minu jaoks hästi tähtsa aeg, sellepärast see on see aeg, kus ma keskendun siis tõesti oma selle põhieesmärgile ja tahan, et see liiguks edasi. Ja seal on konkreetne rütm, et ma tulen siia töötuppa, praegusel juhul siis kodus töötades, muidu ma läheks töötaks kuskilt kohvikust tihti ja siis ma lülitan telefonis Do Not Disturb mode'i peale, et mul ei oleks seda probleemi, et keegi kohe helistab seal ja tekivad mingid uued ülesanded ja asjad, vaid et ma saaksin see esimesed 3 tundi keskenduda sellele, mis on vaja teha. Ja ma kasutan enamasti seda tehnikat, ma teen 45 minutit tööd, siis ma teen pausi 5-10 minutit ja siis uuesti 45 minutit tööd, uuesti pausi. Ja see on väga hea tunne, et kui sul hakkab lõuna kätte jõudma ja sa tegelikult saad aru, et sa oled juba suure osa päevatööst ära teinud ja see on mõnus. Kell 12, nagu näete, siin algab siis kirjadele vastamine. See tähendab seda, et ma ei taha vaadata oma maili, oma mingid sõnumeid Messengeris, Facebookis, Instas, kus iganes, sel ajal, kui on see põhiline töötegemise blokk, deep work blokk. Sellepärast, et muidu tähelepanu juhitakse kõrvale ja see põhiülesanne ei saa tehtud.
ja sellepärast ma olen otsustanud, et iga päev kell 12 on see aeg, kus ma tegelen selliste jooksvate teemade ja küsimustega ja siis proovin järjest kirjad kõik ära vastata. Kindlas järjekorras, kus juures võtta ühendust nende inimestega, kellega ma ise tahan ühendust võtta ja see on samuti väga hästi toiminud. Ja pärast seda kell ühest lähen trenni, kui on trenni päev. Esmaspäev, kolmapäev, reede on trenni päevad minu jaoks ja pärast seda tuleb lõuna ja siis pärast seda on see graafik nagu selles mõttes vabam, et ma teen veel mingeid projekte, võibolla mingid teisi asju, mis on vaja ka teha koduga seoses või midagi muud ja siis mingi hetk hoian meie Saarakest ja Johanna saab teha omi asju, sest muidu tema on väga tublisti, kus juures pidevalt järjestis hoidnud Saarat. Ja kell 9 algab õhturutiin ehk magama mineku sättimine ja ma olen paljude sõprade puhul näinud, et kes ei lähe õigel ajal magama, võibolla nad isegi üritavad õigel ajal tõusta, aga see ei ole eriti realistlik, kui nad ei lähe õigel ajal magama ja korralikult 8,5 tundi und või kuidas sulle täpsemalt vaja on, see on väga oluline. Ja kui sa mõtled nüüd, et okei, teeks siis enda rutiini, siis ma soovitan, et ära tee seda liiga detailselt, sest et eriti kui sa ei ole veel harjunud sellega, sa üritad nagu kõike paika panna päeva jooksul, et mida sa teed täpselt mingi kell ajal, siis see võib minna nässu väga kergesti. Et ma arvan, et hea viis on teha lihtsalt sellised põhiasjad. Ma võin sul kohe peast öelda, et kell 7 ma ärkan, kell 9 ma hakkan tööle, kell 12 ma vastan kirju, kell 1 ma lähen trenni ja kell 9 ma hakkan magama minekut sättima. Et nagu mingid põhiasjad on teada ja ma ei pea seda dokumenti vaatama selleks, et teada, kuna mingid põhiasjad toimuvad. Ja teine punkt, mis on ülimalt oluline, on see, et sa neid üksinde välja ei mõtleks, kui sa oledki abielus või elad teiste pereliikmetega koos või lihtsalt kellega sinu elu on seotud. Sellepärast, et me mõjutame üksteist ja et see need rutiinid on vaja koos läbi paika panna. Et Johanna teab, mis rutiinid on meil seatud, me oleme koos need seadnud ja tema oskab ka palju paremini arvestada, et millal mina töötan, millal mina vajan Saarat ja see teeb elu lihtsalt palju mugavamaks. Ja mis tänase blogi sõnum oleks, ma arvan, et ongi see, et proovi teadlikult läheneda enda päevale, et õhtu lõppedes sa võiksid tunda, et okei, ma olen viinud ennast oma eesmärgile lähemale, samas ma olen võtnud aega perega, et puhata, ma olen teinud pausetööst, mis omakorda on meil muutnud produktiivisemaks, et kui sa päeva lõpetad, siis sa võiks öelda, et see oli üks produktiivne ja hea päev.